Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Uma ho medida metru kuadradu 6 vezes 7, ne'ebé oferese husi devotu Jesus Divina Misericórdia ne'e, hanesan obra dahuluk nian iha Dili, ho kontribuisaun osan no sasán sira ne'ebé oferese voluntariamente. Uma ba kbiit-laek Luis da Costa Soares ne'e lokaliza iha aldeia Lesbutak, suku Manleuana. Prezidente Devotu Jesus Divina Misericórdia, Padre Evaristo Soares afirma, uma ho kuartu tolu no sala rua ne'ebé konsege inaugura iha semana ne'e, hanesan grasa husi Jesus Misericórdia ne'ebé suli ba kbiit-laek ne'e. Tanba devosaun ida-ne'e ami haree komesa habelar ba ema barak ona. No ema barak hatudu sira-nia laran luak hodi kontribui sira-ninia osan, materiál, para hodi bele realiza uma ida-ne'e. Maun Lúcio sai hanesan organizadór, hodi bele organiza joven sira iha ne'e, i joven sira-ne'e voluntariamente sira fó sira-nia an hodi halo, sein husu sira-nia kolen. Ida-ne'e ba ami hanesan grasa boot. Tanba sira hola parte iha laran luak ne'e duni. Ida-ne'e maka ohin bele remata tiha ona semana hira liubá, maibé tanba ami buka tempu para atu oinsá hodi bele entrega. Ne'e mai husi devotu. Sira balun komesa rona, hatene, depois liuhusi ami habelar, maun, hanesan xefe, maun Lúcio mós habelar, ami ida-idak, tanba habelar mizerikórdia ne'e parte kintu pontu hosi devosaun ida-ne'e. Sé mak habelar, Jesus rasik promete katak nia sei fó grasa espesiál ba ema sira ne'ebé maka habelar. Aleinde ne'e, Prezidente Komisaun Organizadora Lúcio Gomes agradese ba foin-sa'e sira iha aldeia Lesbutak ne'ebé ho laran luak no voluntáriu fó apoiu fizikamente hodi ajuda prosesu konstrusaun ba uma refere to'o remata. Servisu iha sakristia iha be kapela Manleuana. Ne'ebé ita hanoin katak nia mós iha direitu, iha ninia be knaar ida ke importante ba sarani sira, entaun hosi devotu Jesus Divina Misericórdia halo netik buat ruma para bele fó ba nia. Grupu ne'ebé iha be parókia ida-idak identifika ne'e ema. Depois mai aprezenta ba amu katak, oh, ami iha ema kbiit-laek. Balu kbiit-laek tanba hahán mak laiha. Balu kbiit-laek tanba uma mak laiha. Entaun ita-nia servisu ne'e ne'e, hanesan ohin amu dehan tiha ona katak ita servisu ne'e, ita tenke laran luak. Laran luak ne'e mak ita hetan. Ida ne'e mak presiza ai-han, ita bá fó ai-han. Ida ne'ebé mak presiza uma, ita tau hamutuk. Entaun ita ko'alia hamutuk. Ami telefone ba devotu sira, ami sé mak hakarak fó nia simente, lori mai, sé mak hakarak fó nia kaleen, lori mai, tau hamutuk. Ida ne'e mak hodi halo konstrusaun. I agora daudaun ha'u ho amu prepara hela tan fatin ida, ne'ebé ita iha ona kaleen, depois ita sei konstrui tan. Hakarak haburas no habelar Jesus Divina Misericórdia laran luak. Mizerikordiozu ne'e, tenke ser ema ne'ebé laran luak. Ne'ebé inklui mós média GMN, ne'e laran luak, ne'e mak amu telefone, hodi mai ne'e, ne'e mai ne'e, ne'ebé ami agradese ba ita-boot sira, i ami-nia kumprimentus, katak aban-bainrua ita-boot sira sei sai mós devotus ba Jesus Divina Misericórdia. Sai instrumentu ba Jesus Divina Misericórdia. Na'in ba uma ne'ebé oferese husi devotu Jesus Divina Misericórdia, Luis da Costa Soares, ho idade 66, ne'ebé tinan barak ho oan sira hela de'it iha baraka, ho matan-ween turuk iha hasan, admira no apresia ba ema laran luak sira ne'ebé responde ona nia halerik. Luis da Costa Soares hateten, durante ne'e nia sakrifika an hasoru udan no anin, tanba kondisaun moris ekonomia ne'ebé la sufisiente atu harii uma. Benefisiáriu ba uma ne'e subliña, durante tinan barak nia parte nunka hetan apoiu ka tulun ruma husi parte seluk. Maske iha oan na'in-haat, maibé Luis da Costa nia oan sira-ne'e la iha servisu ka dezempregu, no ida seluk hela iha munisípiu Likisá. Kontente. Tanba kontente, tanba Amu Lúcio oferese mai ha'u, ha'u kontente. Governu, ya governu la tau matan. Amu Lúcio de'it mak tau matan. Ami kiak-kiak mak ajuda malu. La iha governu tau matan ya. Ha'u kiak loos. Ha'u durante ne'e tinan 30 resin ona. Parókia Balide tinan 20. Sakristia Remexio tinan 5. Lesputa tinan 15 agora. Sakristia Aimutin nian. Pertama kali. Pertama kali. Na'i ahi mai la tau matan. Nein governu la tau matan. Ha'u-nia oan sira. Ha'u-nia oan sira maka buka be, bá buka ai-oan sira-ne'e, foti mai. Oh, ha'u. Ha'u la han la iha. Atau hanesan tuur de'it. Loron kalan tuur de'it. La iha tan, ema ida tau matan. Governu la, ema dehan governu, governu, governu ne'e la tau matan. Lalika ko'alia tan governu. Ami kiak, kiak mai sira malu. Atensaun. Klaru, ami kiak, kiak mai sira malu. Amu, ami hamutuk, amu pároku Aimutin, amu José Lesputa, ha'u sakristia Lesputa nian. Ami hamutuk maka hanesan tau matan de'it ha'u. La iha tan ne'e governu ka sé-sé, la tau matan. Governu agora ha'u lalika ba lamenta governu. Governu agora ha'u la lamenta ida. Ha'u la iha tan governu, ha'u lamenta ida. Tanba ha'u kiak kan tora ba trai. Tau matan ta la, ibu mak ko'alia de'it. Ibu mak ko'alia la lamenta de'it. La iha tan. Bosok, la, fogu de'it. La tau matan ba ema fogu kiak. Ami katuas sira-ne'e, kiak ba trai. Haree povu sira-ne'e hakilar, loron mai lorosa'e hakilar. Sé mak tau matan, ema ne'e la tau matan. Paling ne'e te uitoan ne'e sira dehan, oh, ami fó tiha ona, fó tiha ona. Lae, bosok te'in. Ami kiak ne'e, kiak, kiak mak fó malu. Ami ne'e. Osan ne'ebé kontribui husi devotu Jesus Divina Mizerikórdia ne'e hamutuk 2500. Antes ne'e devotu Jesus Divina Mizerikórdia mós apoiu ona kbiit-laek sira seluk liuhusi fornese ai-han no nesesidade seluk tan. Fátima Pereira, Jacinto Fuca, GMN.